Akory zo, koezo. Akory, assalamu alaikum. Akory Sandro. Alaikum salam, tsara fo. Akory rangorango tsy fankaringny zay zala. Ato. Ny fagnambovily mo zegny. Mba misy vaovao manao io agny? Vaovaotsika maro. Ewa. Maro. Video. Magagaza baka raha mandalo tseniky amin'ny za tonga koragna tapatapany tsy borenao mangala. Yeah. Amin'ny tsy azovy magagaza fa madamo Kalanganga de Zosliny. Izy baka mba fa tsy nifidian'ny Digo edy baka fa nahazo forcé mba nahazo député faroe. Nagnantegna izy andeha mipodindro amin'ny place nany izy tsy navy amin'ny plasiny. Olo hafa namendro place. Raha tsy hainao baka Madame Jocelyne afatra nakaty mandeha aminao Jocelyne. Anao io baka nataondro amboa masiaka mpagnomboka foasanao. Fa anao tsisy raha ilainanao. Ya nitanao tsara beky ny marigny izy io niboaka iky olo empaka anao na présidentanao fo empaka anao fa nagnambilanao place io so anao andeha injeny olo andeha higadra mbela namiagna faroe anao amin'ny député faroe izy io andeha namendro olo agny Sambava agny. Akory amizay o joambilinao bivavabe izy io biloabenao igny karakory izy io am joambilinao be igny amboalambonao igny bevava to baka ingengeny zay fanjakana aboa amizay mafanjakana anao zio anareo zio ndraiky vadinao mitovy olo jiaby ao sisy grady dépend napangengeny vadinao igny igny baka namorimory ren'olo jiaby nigadrigadren'olo jiaby io na izy magnano tioita natao dépend igny fa nambarako anao sanandra madamo dépend io tsy lova fa io raha namiagnanao raha io tsy hainao tsy tondranao namiandro jo nipoandro aminao raha jiaby tsy mandeha zay tanimboagna garde corps fa tsy aisiska garde corps natolo magna garde corps dikan'izegny olo tsy mazava amiako ohatra anao manogno agnaranao za na tsy diso olo be ty zava monsieur le maire ny Dego mandeha ia izy sisy garde corps maire zegny agnabonabon'ny député sisy garde corps mandeha tizy dikan'izegny olo mahay mikoragna amin'olo olo mahay mandray olo mahay mitokika amin'olo olo mitandegna lahelin'olo mikoragna amin'olo na olo madiky na olo mavety eny maire mikoragna aminany fa anao Kalanganga tsy mahay mikoragna amin'olo na olo soma raiky aminao afotony anao nava mifanjakana iny raha faisanao olo jiaby olo mizanao maso raiky fo zio nao tondroen'olo sogny amizay itodika i amizay mitodia biloabe igny mitodia amin'ny DJ Morsidy agny re io baka olo Kalanganganao DJ Morsidy maiepeky igny tsy ampihanigny tsara igny tsara lela ary sisinao amboa magnomboka anao Morsidy ko olo navy nipetsaka amin'ny tanin'olo mitanignesa olo amin'ny tanàna io fa anao tsy olo boka ao anao koa na Digo ao vavanao afodia DJ Morsidy anao koa na tany mipitrà tsara anao amin'ny placenao fa tsisy raha kote diradira anao ao mivola olo minakaty mivola minakaty tsara ny varavaringna anao io tsy mangatika aminao ao tsisy olo miasa lohanao atao vosolo lagnanao amin'ny Madame Kalanganga fa nafaka grade eky izy io analo Digo io courage fa tsisy olo aboa bagadragadran'ny Jocelyne eky ao io izy io député tsotsa bora réglazy mikomandy anao io
olona avy mivangoanao tipoka boka bola reglazy igny adignanao zay mampatsiaro anao bako na avy niaraka tamin'ny bola reglazy anao vangoanao judo bola reglazy lohany nandeha tany ndragnahary malaky mamadiky raha kolo fa iakolo izy namadiky raha i olo tsy tianao igny natao nagnabonao bola reglazy mikomandy anao zao kalangana bola reglazy volagna zegny anao zao tsy masiteny anao zao yoko karaha sitatista nanongano molotro igny natao peinture fa peinture fa mivadiko joby sisy raha miexiste miombanao zao fa anao zao anao mahaiza megnatra eky amin'olo fa digo tsisy olo mila anao ni bolegna anao zao baka nelan-drano ozy be vatobe ningan-drano depantsy nanao fa nazo ny diaky igny koa tsara lera karaha anao koa baka nazo ny diaky na mendo diaky anao fa tsisy olo na hainao anao ta fifidiana teny omaly karaha statitary tsisy raha dikan'zegny vava io fo mamelo mamono kenao zegny vavanao namono anao vavanao io mivady napafaiky anao iny boka amin'iny jerinao fotony anao tsy mahay miara-monigny ndraiky olo magnambanimbany olo mamorely olo mampigadragadra olo tsisy olo misy jery eky mandita koatsy anao raha ataonao fo mety fa tsisy raha ataon'olo mety anao za raiky fo namiandragnaly ty farany misy jery anao fo farany manambola fa misy jery misy fagnahy izy io nivadika aminao kopanga iny raha volagninao zegny avatra anaka dego valiny keky tsy rangotro ela jiaby anareo nanginy izy io toronareo mivolagna fa izy io tsisy raha mety volagny fa itambitamby anareo iroasanareo amizay azy ilainareo izy io hay koragna aminareo amizay boka izy io adigna zay pela force nataony tena mampigadragadra olo igny fitondragna tsy lova vava tsy lova fa boka amin'ny nagnapitragna anao io tsy raha nifidianan'olo anao boka amin'ny fitondragna zay olo tiandreo ambelandreo io zegny nagnapetraka anao io fa tsy vahoaka koa vahoaka anao fa karaha volovolona koa ndesiny tsiko io fa tsisy raha nilain'olo dégori anao madame Jocelyne volako ameko anao afatra zao boka anao mikoragna anao ia magnano mbola tsara antsika jiaby volagna zandro teo moa tsisy anajoka ary mariny fa misy koa ny ataony ampio madame kalanganga table rivasé amin'ny alahelo lehibe narinesiko anao amin'ny lafiny araiky zany alahelo anao fotony ino mba mbaraza ety mba zao olo orange niendrendrenao zao mba navy tsara mba navy namangy anao mba azovy tsy nanontany azovy tsy lany fagnahy tamin'ny palitsy mba zaza atao hoe aeo moa madame kalanganga table rivasé Jocelyne zay malahelo za aminao volaniko fotony anao zao na ilokindro na ilokindro fotony nino anao fa nivolagninay teto nataonao adala zay nataonao tsisy jery zay matoa zay nivolagnanao teto maro raha regninay boka agnabo any zo mambaranao zaraiky hoe anao gnabo anao mariny président ke hoe anao mariny fa anao bon place zay fa nahe farango hela anao tsy bonne place en président Rajoelina izy io résultat anao zao agneno zo présent karaha député jiaby tsy grade tsy voninahitra nafoka aminao mampalahelo nivolagna anao zay teto tsy hoe tsy fitiavagna namagna fa io ka problème nareo amin'ny pouvoir hoe fanjakagna zao mene anao mitady arrestation maire ampodiny aminao anareo zao mitady arrestation ataony aminareo koa baka fa mitaniagna zegny oavy aminareo baka arrestation io anareo
Za magnambara zegny niany. Matoa zany agnambara zegny niany aminareo. Fa misy raha regny fa za ndraiky tsy nika agnambara. Ho avy aminareo arrestation io, madame Kalanganga. Miala tsafoka anao. Matoa anao tsy nasiandreo blé, tsy nasiandreo de javel. Fa anao nialandreo 100 mètres. Ho avy aminao raha io flanco aminao zegny. Fa fa masaka. Za tsy mijoro ratsy anao. Fa ela zay hoe mirahalahy teto nagnandra anao hoe anao mivoleza amin'ny toetrinao io. Aia moa zalahy? Olona ndeto anao hoe conseiller technique. Ndre tantaran'ny fampiadivana koa tsy hainy. Ataony fa fomban-drazana. Zegny conseiller technique nao. Fomban-drazana baka ia. Fampiadivana koa. Izy olo voalohany agnisan'ny mihina katy diako io. Nagnasary farany nisy jery katy zegny hoe oka. Za zao miamby izy zany. Les jours izy hitako miota katy. Za miamby anao morsity ndraiky katy. Azo atao hitako anao miota katy. Za fa nagnambara olo atiako io. Alevanareo sary vidéo izy koa izy hitanareo misy bleaching. Alifasa aminaka. Za mampizaha izy. Regny manafony mabotony mazenga ndeto no conseiller technique. Jusiny. Aino izy io? Zay ndray nasasanao teto. Zay ndray nivolagna teto. No ny alahilonay amin'ny toetrinao jirinao tsy nanjara. Nampivolagna zay. Izy io. Azo may anao izy io. Azo. Amin'ny orange. Amin'ny assemblée ao. Izy io aminao zegny. Misy dimy. Ro député ao nanontany. Ay moa député nareo Diego karaha tsy hitany avy tsy mba zazato. Ndre za koa nivolagno tsy mahita sary jiaby mandehandeha io. Zay nambaranao bologna baka. Lomotro sy rano volangeo tsisy zava-maniry. Ya. Za magnambara anao mivoleza politika fa tsy hainao raha io Kalanganga. Io tsy andesigna amin'ny angovo. Boko io tsy andesigna amin'ny vavabe fa jiry. Politika zegny jiry. Anao misy anie tian'olo fa anao koa fa tsy disy. Anao tsy hain'olo. Mampalahelo zany. Tegna mampalahelo zany. Anao zao raiky amin'ny Diego igny. Aleva olo raha ambarako anao ty Kalanganga. Anao zao tondren'ny somy Diego. Ay. Io moa ny faranzy igny. Avy koa agnarana zao mahiny. Aia morsity. Izy zao fa nipody amin'ny asanazy. Ino publicité. Za fa maregny izy ma publicité c'est là zao. Aia baberinao igny. Ndre gouverneur any Edivanao napetraka anao io fa tsy nivola. Tasiana. Tasianao azafady. Fotony. Za teto anefa nivola aminareo. Tsy ela volagno tasianao io miala amin'ny placenao koa ne. Raha zegny fa solony fa boko fa haiko solony. Fa za tsy nika agnambara. Fa ho avy raha zegny tsy ela. Na hoe tsy natoky. Zay mizanareo anglais. Zay tsisy basiny anglais. Fa zay ndraiky misy masiny anglais mizanareo mirirana. Premier pas io. Anao zao ny ratsy positionnao amin'ny orange. Aleo mbarako anao ny marigny. Ratsy positionnao zao amin'ny orange. Maro raha ampiasan'ny orange anao zao, madame Kalanganga.
faharoa manginy, faharoa mizaha position namboaran'ireo ampidiana amin'naka volana zay koa fa maranao madamo Kalangana fa mara ambesan'ireo le gadragadra fa samborana olona ataonao tadio go iny ireo io ka magnano izy aminao raha zegny anie za tsy mamôriky bokoa za tsy misomba masinamboatora wala katra wala voany zarkomena fa raha mbarako anao zegny tsarô tsy niantsy ambare ohira iny ho avy aminao raha zegny fa préparé aloha ifa eny matoa zay tety ny oataoatanao taogno fanjava andra herignandra mara ene bokoa anareo samby anareo ao amin'ny Orange ao mifamono amin'ny TGV ao mifamono raha haiko aminao mivolesa politiky io tsy ninao politiky io tsy andesina amin'ny angovo politiky anao zao zako amin'ny placenao ameko solution anao ndre tara ataova fo tsy magnino ny fonanao amin'ny vahoaka ny Diego ny province ny Diego Diana ça va en tant que anao vice-présidente ny Assemblée nationale tamin'ny fahandronao fomba mifona anao kasa magnano karaha président nareo boka io tsara ny mifona io tsy miexiste agnatin'ny encyclopédie ny rajoela hoe mifona miassume hoe raha natao marigny toujours izy magniliky raha amin'ny mianara raha tsara mangalataka raha tsara aiana rozo tokiza anareo zao nanjary alahino aianao madame Kalangana nanakory ma Jocelyne anao zao ton'olo andeo ma zay mina omby efapolo fa zay mosary ndeo ma zay ndeha rameny nandeha ianao zao ton'olo magnasaba nandeha ianao zao ke za magnambara ho anareo député vaovao namagna vavaka zatoky vahoaka nagnapetraka anareo eo anareo anompy vahoaka fa tsy vahoaka andeha anompy anareo zay nambelan'ny vahoaka misy tsy nambelan'ny vahoaka ro nambelan'ny président amindreo io boka misy sasany napetraka forcé zay nangalarana vato maro ny nangalarana vato hoe apetraka forcé donc anareo député 163 anareo zo anareo andevo vahoaka fa tsy vahoaka andevonareo vahoaka koa fa miwatahoata eto mivolagna eto tandrignesa appliqué iadiva atsika n'izany moaly anao fa napitriky teo hitako hoe nagnano fifidianana no moaly tamin'ny assemblée to franchement population 30 millions plus les populations malgaches jiadona ivelany aty déçu totalement aminareo député 163 na indépendant na opposition na pouvoir déçu aminareo vahoaka surtout préciseko tsara be anareo amin'ny opposition reto tsy haiko collectif tsy haiko firesakina déçu
ataonareo vahoaka ambordio anaty jofo vahoaka zao noho ny raha nataonareo reo ty volony fa tsy afaka mivola. Madagasikara zo io nanjary matsaborina maneny aomby misy raha tsy mazava ao. Matoanareo opposition namody vava nefa ny tamin'ny présidentielle anareo ao tsisy olo tsy mivolaninareo nandilatra izalaty président panty Tokely Justin azo taminareo tamin'ny opposition tsy mivolagna hoe Tokely Justin mangatra tepa mampiasa fitaovagna fanjakana mandeha aty à gauche ahenareo zio 100% nareo ny sidizy anareo ny volagna izy mangalatra tamin'izy mbola ministre ny intérieur izy mpagnano carte d'identité tamin'izy mbola ministre ny intérieur na propagande ny députation naviny anareo mbola noatahoata nankaratsy zalaty niany anareo mividy izy 100%. Tsisy araiky mba nasaky nitsangana anareo hoe même anareo mba nagnano geste tamin'ny vahoakany hoe misy adversaire izy amin'ny fifidiana déjà izy nilatsaka tany isis tany tsisy adversaire na avy amin'ny assemblée ao izy mbola tsisy adversaire. Anareo zao opposition tsy haiko firesakina tsy haiko azovy collectif tsy haiko indépendant mbola saky ndivolagna nino anareo zao amin'ny vahoaka ino raha ndezabenareo zao amin'ny vahoaka raha fanefanareo matsaborina maneny aomby Madagasikara misy raha tsy mazava ao zay kazakadalegna zay vahoaka ndray place araiky tsisy mba opposition nahazo zahay amin'ny opposition nandresy boribory tany tsota tany arivo eto nazonareo nino faritany dimy nazonareo nino ambarabara boka nazonareo amin'ino zay zao ne mizanareo opposition mivolagna fa nareo nahazo avy baka assemblée io commence ho vitanareo iady raha mampijaly zay vahoaka sa tsy ho vitanareo voavahanareo jaly mamango zay vahoaka sa tsy voavahanareo asakadalenareo eky vahoaka nefa raha nataonareo akonangery amin'ny lamaka anareo nefa raha nataonareo mangina amizay eky anareo kasa mihoatahoata eky na amin'ny radio na amin'ny télévision na radionareo zegny na télévision-nareo zegny anareo kasa mihoatahoata eky fa anareo zao akonangery amin'ny lamaka vita na nataonareo de amizay zao mizaha ino asa andeha ataonareo miantraiky amin'ny vahoaka mariny asa andeha ataonareo député sa andeha ia azalahy azao tsy nahita tsy nahay anareo di noatahoata tamin'ny vahoaka Augustin Andriamanan'olo nagnirika ty nino izy zao vepan'ny Tananarivo Sofiniry karaha ty izy zao vepan'ny Majunga Toniky Roberto Valizy Malefy volamena tsy haiko nino izy zao vepan'ny Toliara atsika baka fa tsy volagna jaly izy volagny zandry laha teo iny nino raha mba nataony jaly pendant izy 50 député teo tamin'ny faritra Antsiranana tany Bambarazabo nisaky niady vidiny lavaniny tamin'ny assemblée tao
ny sakiny jiaby nefa nisy no atahoata président anao tam'izay nafy taminay akeky pontirany kiraronao 41 lamba sikinao zay aia résultat vepany diako baka izy oa tsika amizay ino raha nde ataony jiaky eto za miandro anao roba Sofiliry nino raha nataony Sofiliry tam province Majunga indrindra fa ta Matavy ta Analalava tsisy izy io vepany io keny place nazonareo amin'ny assemblée ne 7e vice vepany ino moa raha ndeha divany 7e vice vepany io andeha amin'olo dimy olo tsoka izy araiky nde izy ta Toliara to izy nazo voalohany izy raha be ny vahoaka ny Toliara pomany Tony Roberto Toto izy mahay izy bako tsy nazonareo place araiky vepany anareo amizay aminaka anareo mangina eky aza maro volana anareo kazandy volana vahoaka be ny tanàna letika nino nde lenareo mabe ny tanàna ino raha vitanareo anareo opposition blanco zay anareo amin'ny fitondrana anareo zao ne tio ihany tio anareo zay tsisy raha niovako ny amin'ny assemblée io olo niova fa toetsy jery tsy niova amin'ny assemblée ao zay kazakadalegna olo fo niova fa fiainam-bahoaka tsy voaovanareo jalim-bahoaka tsy voaovanareo zay ne tety fanivolana fa ene raha ho avy io izy io résultat zay tsy moasy zay tsy misoma masina amboatorana zay tsy mikontry katra abako zay tsy misoma karata wala tsy misoma voanjarikobena fa izy io résultat hitatsika jiaby itone tiako toneka Roberto tobaka na gagazabaka sy teniny posy ya gaga zaho tsy manabokoragnanao gaga za tamy sy teny nahita volana nataony tary ny poseny toneka Roberto adigna sy teny mafankaratsegna be nataony laolo taminany rozo tokony mifody vava ro jiaby opposition jiaby anareo mamodia vava mangatsika aminareo raha ty le laboly toneka Roberto kote fidiantsika zay mizaha hoe sy teny sabo anao io normal ndraiky kizy boka ambariko anao zay zama misy raha tsy mazava ao fa zay kazakadalenareo matsabory na maneny aomby Madagasikara misy raha tsy mazava ao fa zay kazakadalenareo anareo zao ndi volagna aminay hoe ravagna gouvernement nametraka fialagna tsay Christian na izy ampodindreo io na olo andeha petraka amindreo io tsy mamaly président fa président ndi maly premier ministre andeha petraka amindreo io raha vatomanga maly premier ministre ndi petraka io fa koa nareo opposition haiko aminareo nareo mantsinitsiny eky afidia vavanareo nazo zay vahoaka ty ambilafo babeny vahoaka depuis 2009 zay vahoaka fanjaly azovy aminareo député niady vavabe areraky ozay Majunga anareo zao misipany Majunga mafana agnaby motro fa manitsy tsy lany koa marigna anareo fivoriagna zay hoe iangaviagna tsika jiaby hoazy karaha ty non impaka kajo leo tofoko
vahoaka aminareo na ny mpitondra miaraka amin'ny TGV Orange ipara tsy haiko mapara na nareo opposition tsy haiko Fresekina tsy haiko ino miaraka amin'reto Zokla Rola Ratsiraka reto anareo zao tokony magnano fikambanana hoe salopard parce que ipara imara jiaby fa taty anareo jiaby zao salopard ta gueule zay ka zanaovanareo ady ve oye karaty zay amezance zay farangatany aminao amezance vahoaka zay kogny latabra ataonareo gouvernement avy io fa zay fa mahe bokoa fa hainay olo andia mipetraka io olo andia komandiny raha Vatomanga ndraiky Rajoelina ke Christian aza mipodindreo io izy koa boka izy mipody eo mira vobaka boka mipodindreo fotony boka manapalany ady Rajoelina izy niadiny nagniraka commande be mitifitify olo jiaby io madignanao zay boka ro zao boka magnano cinéma zegny ane naviako nagnano publication ny sarin'ny Rajoelina magnano Men in Black igny karaha Tommy Jones Lee agent Kay amin'ny Men in Black miaraka Will Smith igny anareo zao misy volagna anareo député io bo nareo gadendro iny zava namanareo raiky migada agny député Vangaindrano azovy aminareo tsanga nisy député masaky mitsangana anareo nefa n'izy lany ara-dalàgna ary mbola nataony ACC déclaration hoe izy lany aia izy ampigadrano azovy aminareo mitsanga normal za miaradia amin'olo Vangaindrano regny haiko vahoaka miady vondro marigny mbilafo rô marigny tsenigny nabokandreo amigada hoe fa anareo député mirahina anareo député tsy mirahina mahavandy namanareo migadra ziska ny antisakinareo vola miamby olo firmaty Vangaindrano anareo fa hitsanga zay efa ny volagna ty fitondrana ty depuis 2009 jiska niany jiska Marekiama isaka misy événement ataony fitondrana ty io tsy maintsy misy milatsa aleva vahoanana raha volaniko zay isaka événement ataony fitondrana ty io tsy maintsy misy io milatsa ny volagna anareo député miaro vahoaka anareo député azafady ketrako tegna ketrako aminareo vahoaka tsisy raha antenainy vahoaka aminareo io na mpitondra na ny opposition indrindra fa ny indépendant moka fa tsy volagny za mipréfère lavitra edy rô nagnamboaka raha nakondro hoe ro nivadiky fa eny aty fa ne raha zay volagny ateto maro amindreo io hivadiky e izy io zay zao nde ampianarinareo économie o ampianarinareo ty zay empaka empaka oh fa nagnano fitoriagna amin'ny raisam-pirenena aia i raisam-pirenena antandregny fitoriagna anareo io eto zany vola lombolombo jaly nahazo vahoaka 5 taogno loso igny ahazo vahoaka 5 taogno ady anareo volagna député mitia vahoaka io etantsika mizabaka miamby igny boka zay ijotrony vidiny vary miamby igny zay anongano vidiny lavania plasiny miamby igny zay pitrany cacao stable vidiny miamby igny zay vidiny langilangy stable amy vidiny taloha ndrenao boka nosy be fo zany ande Diego anareo koa maroany ka ataova sandra 10 millions pose par terre ataova sandra 10 millions à pose hoavy boka sara eto atsika mizalagna déviation nataonareo ay tasy ndraiky mahavavy io eto atsika izaba eto zay mitandregna anareo député agnano lalagnany hoe
lalagna iaro vahoaka, lalagna itia vahoaka, sa lalagna iaro anao parce que nareo napetraka ny vahoaka io nivadianareo 100% vahoaka. Vahoaka fa empoka orange, hainareo raha zegny. Vahoaka fa tsy mila orange, hainareo raha zegny. Nareo navy amin'ny assemblée 100%. Orange jiaby de la tête aux pieds. Eto boka zay mitandregny. Anareo mirehareha fa asa position sambany nipetraka tamin'ny tantaran'ny assemblée hoe nisy 7e vice-président ny assemblée rango nisy tantara. Eto zay mizany, zay miampy eny. Izy boka nivolagna izy ady démocratie. Ay. Ndre anao tsy tagnatiny toto démocratie tsy nazonao. Ndre anao tsy tagnatiny toto décentralisation tsy nefanao. Adiadinino ao. Azaka dalainao eky vahoaka. Asa ataonareo cinéma eky vahoaka. Ampy zay. Totika aminareo vahoaka zay. Misy jira amizay tsika vahoaka. Io ne raha nambarane teto, nareo vahoaka e. Anareo vahoaka e. Zay nataonareo tsisy jiro. Zay nataonareo regny oladala. Ry sasany boka regny olo doniky ny jama. Zay re miraha la io samy tsisy mihina sigarety, wala tsy migiaka tobo, wala tsy mahino. Fa zay vahoaka karaha nareo. Tsapane hitane jaly. Mitandregny boka tsika zao zany. Voavandro le démocratie sa tsy voavandro. Kelera koa. Zay boka baban'ny septième président amin'ny assemblée. Oui, iady izy amaha le démocratie. Miandry anao zay zany na cité honorable. Akoatsina ena rango zay fa lanin'ny kary. Misy volagna zao plagie be zay hoe ambaranay piso nareo iny miaraka nipetraka taminay teo kaiky nareo jabady. Anareo tsy piso fa nareo jabady. Ireo député jiaby mety nitsopiny igny pare amindreo. Eto atsika mizaha. Eto atsika mizaha. Atsika eto. Mangataka wela velogno fa tsika fa fankahita eto. Anareo kaza mandany kalorina eky ande wata amin'ny radio tiako nino, o miara misorogno, o miara manonja, o miaraka magnino. Zay vahoaka fa tsy miaraka aminareo. Zay tsy andeha andany mega aminareo eky. Sitrana koa zay mandany mega ne amin'olo magnalay eto. Mega falafo. Jusqu'à niany le mega tsy vo résoudre nareo problème. Jusqu'à niany problème jirama soi-disant andeha nangala olo baka à l'étranger. Oui, andeha atao DG jirama. Jusqu'à niany mba ino tatitsy nataon'ny izala DG jirama vaovao io tavahoaka. Aminareo ma tsisy olo mahay raha. Nangala fa olo boka amin'ireo andeha nangala olo aminareo andeha natao gérant randro any. Nefa nisaigna millions et millions. Zay boka jirama. Ireo boka amindreo any manangala olo boka aminareo ao nandeha ataondreo gérant amindreo any. Fa tsika mandeha mangala olo magnano gérant raha tsika. Tsy haitsika magnano gérant raha tsika. Fa firy fanjava izy navy eo. Mba mbaravaka hoe ino mba tapitsy nataony io izy navy eo. Tokony magnambara ny mariny baka izy koa izy olo mariny. Hoe za navy eto fa fanjava zay hoe navy eo. Gagala ny fagnaza fa tegna trou inavitable jirama. Tsy saky ny mivolagna zegny. Atsika ndraiky mangala olo boka amin'ny tan'olo mandeha commande amitsika ao magagagaga za. Karaha tsy olo mahay raha amitsika ao. Izy boka zegny. Akory matoa président makadokotr'olo. Akory matoa andro angala olo amitsika ao zany. Le bourse mpianatra zao io tsy voaefandreo tsika mivolagna zao. Bourse mpianatra. Mitagitake io
lany ty filene baso anareo. Ro zay mpianatra ikorontana io ro tsakarakara zaho ambaranareo zany amboty université atao fianarana mampalahelo zany ndraiky nareo mary ray aman-dreny fa mandafy fananana antany agny ambanivolo agny fitiavandreo zanaka fanjakana tsy mijery nareo zany vade antra tsoltana na asa tsy hita nde l'usine tsisy Madagasikara nareo iboakaboaka io andiasa ie jirama io tsy amendro nareo mampalahelo ke fagnaraka zay raha mampalahelo koa an-tanàna ao lombolombony ko raha nisy jiaby taloha igny ho avy io corrompu zay boka fa tsy volagny bien koa boka fa mamody vava paky raha agnarany fo mody magnano ty fa cinéma somay film rotely io tsisy raha pare baribary corrompu zany ambaranao raha nisy tanosy be tambary be zany nampitotiky boka mampalahelo nisy zatra no nagnarana anazy fa haiko loatra izy nisy olo mitondra bajaji tambary be nandreky 2-3 jours bajaji tsy hitana ny rahy police municipale tsakaraka le bajaji tampoko hita bajaji io ndraiky chauffeur nandesina amy la mairie tsara Madagasikara tiako volagna anao zay tsara Madagasikara marigny tsara anao fa mamono olo Madagasikara tsisy olo mampigadranao fa anao lefa volana raha marigna Madagasikara anao migatra mamono olo boka anao zao amy bigoré zany anao tsy gadrandro fa anao zao le volana raha marigna anao migatra mamono olo mandela guerre zay baka tsy tiany volagny na manjary raha ataonay na ratsy raha ataonay Madagasikara mamono olo mandela guerre zegny tsisy tribunal anao koa nagnano ratsy manjary ao fa anao ndraiky koa ny volana anao migadra fanjakana matsiaro magnaboaka anao 1855 fanjakana matsiaro mampiboaka anao ary amy CT taloha prison ary izy koa donc zay fiainana Madagasikara andrajoelina donc anao voahipaka raha makoronta ty la olo igny nama mitafika atoko Macron igny koa nanjoelina tamy place mbo nataondreo poto manafy ino natsy olo place ty nataondreo poto zandry igny ne Macron mbali zay manafo iny tamy la fenetre nagnano karaty doa karaty fo nisamborina gadreny Madagasikara tsara ndao anao mody basiko tsara ndao anao mody za volana raha mariny boka za tsy ody agny boka fa za ndraiky koa te olo za mody agny azo magara zay hay izy boka raha natalo filangoninao zay le bajaji tsy namono olo fa izy koa navitary tamy la mairie ino nefa teo hoe anifona olo igny anifona tompony bajaji anifona chauffeurany bajaji hay amitsika mbala magnano fomban-draza koa fa mangataka pardon fa vita fa le ro namono ranapavy tamy prison dossier classé fa nefa io igny iro namono pe à son âme mialatsigny amy fianakaviana madame tompony tany igny sakindreo nanavotro nagnano garde à vue vita sakindreo nagnano garde à vue vadiny vita aboaeto nalana miboaka hoe nataonao enquête vadiny vita araiky ny volana 2160 rendez-vous voilà sakindreo nagnano garde à vue igny parce que olo orange mahely misy ny viavy igny mais tsoanao ty tata olo zao mety mandeha amy viavy igny anao fa viavy dangereux za mandeha olo mita za mampanarivo za fa za tsy andeha ta olo amono za
za mandeha mizaha olo mahavita mitaha za baka za mpagnarivo fa za tsy andeha za olo andeha taha za andeha mono za non. Mbola lavitra amitsika fandrosoana, mbola lavitra amitsika fandrosoana. Aza atao betobety lafa lany maty atsika jiaby ty zanakatsika maty zanaka ty raha tsika mitao ty asa la e teraka fa maty koa matoe fa mikoeko Madagasikara tsy mandroso. Atsika fanozon'ny tsiragnana, atsika fanozon'ny ratsiraka. Araiky ny volana non varinaka tsy raraka fa Madagasikara. Araiky ny volana andranareo nandroso mary so aza zaka ieza kiamarivo. Raha tsy possible baka zegny, raha tsy possible. Atsika zao vahoaka atsika tsisy député andiaro atsika zegny mavany, io tsisy député andiaro zotsika zegny mavany. Raha mila ilandro voalohany la polisy magnano pera amin'ny lalana mangala volan'olo araiky zegny. Voilà. Faharoe matoe-vavy tsy miasa koty mahazo vola amin'ny fanjakana na manana retraite izy na olo tsisy retraite izy koty mipaye fotony fa tsisy moyen eka volamany tegna fa tsisy lehilahy andeha ila izy fa tsisy iny fanjakana koty miantoko reny olo handikape koty ny fanjakana magnamia vola roa iny fa tsy mavita mitady vola roa iny. Karaha tsika ty zava ty matoe-vavy matoe-lahy mahazo vola amin'ny fanjakana surtout olo handikape paye ny fanjakana vola tsy helihely. Tsy raha tsika tsisy vola, tsy raha hoe Madagasikara mantsa le olo mpitondra io ny mampahantsa atsika zay ro mamorera atsika veto iro mizaha pozindreo iro fa iro tsy mizaha vahoaka andesindreo ombiagna matsika avotro iro koa azo za boka misy raha mampitikiky za volagnagnao zay zany ndre havy atsika handikape an-tragno fo atsika tompony koa magnilikily nefa ny avatsika raha misy Madagasikara agny zegny avatsika agnaty lakoritsika agnaty tragnotsika koa handikape ailikiliky tsika asasaetsika ziny tsy akiny tsy nangatany tamy-Zagnahary agnarany foatsika ry misy association ny handikape. Association Felera, association tsika ry association mpamon'olo fa za tsy mety handikape arovandro association Maly Felera agnarana association nareo ry fa za misy raha hely ipodianako zandriko amin'ny kalanganga table repassé raha raiky fo ngatako aminao kalanganga anao kazamiondriky ataovagna anao mipodiana foana amizah ro matoe-vavy ry lerany asara aby Fandragnahary magnameno riziky anao ngosako naday anao ndregna iliky ny orange aza jiregna kalanganga mipodiana koa fa sara aby fa enao place misy matoe-vavy idomborano tragno regny vangia fa riziky mbo amendragnahary anao fotony anao zao tsisy anao zao tsy eo ro io tsisy ambizaha ro matoe-vavy io mbovona aia ma madame lava fagneva poavy ety milaza esika sara igny toy igny iny ndraiky raha isorako anao igny izy mbola dépense na vita zigny izy fa tsy dépense volana fa miegny koa iny tsy haiko baka fa raha angatako aminazy iny tohiza fa tsy ho vita zigny zala ke za mivolagna anareo opposition anareo mivoleza ny critique fanjakana eky anareo jiaby mihira imara mapara collectif tsy haiko firesakina anareo jiaby salo para donc fikambanam-benareo ara Andry Rajoelina zay fikambanam-benareo
fa zay kazakadalema le anareo teo tsy navidy andiady raha jiaby zay ke anareo zao andiady raha ino ady andeha azonareo anino tinika Roberto ny poseny sy teny azy mampalahelo zany atao sy teny fa tsy azo avranko izy za mitodika aminao valy afaka andro Kristian azafady valy za tafilolona anao niany anao nankaratsy Orange anao nankaratsy TGV niany anao nasaky nitolo nangala sary ndraiky sofilira non ndraiky souvenir non valy souvenir izy souvenir souvenir ino fiaragna miasa andeha ataonareo zao valy andiasa ino tandrasana karaha nataondreo agnondrana repirenena karaha nataondreo amadiky volamena manjary vy karaha nataondreo zay boka tandro zay dadavana latsika io tandro boka tsy hitanao fa izy boka mipodiko ndeko zava sy teny ndraiky Tinika Roberto ino nataony Tinika Roberto sy teny niany sy teny nagnirika nangataka tagnana ifidy izy hitanao na sababondrany hitanao tany sababondrany mais oui karaha ataony Tantananarivo io zao magnano igny maître Yantra nagnasary nahita karaha ty tatra ambody ondry nangatra carte d'identité iro nahita tsy haiko magnangy tagnaty tragno ndraiky carte d'identité afa hoe iraka ny Augustin Andriamanan'olo ianareo zao maître Yantra mivolagna baka anareo izy nahazo ma izy ino maître Yantra Andriamanan'olo Augustin zao io vice président ny assemblée ny Tananarivo ke izy nazy député fa tsy nahazo izy boka député fa député normal boko izy amizay nanjary présidente ny tsy haiko nino filan-kevitry tsy haiko nino ny assemblée ambela lany baka izy saby zay fa lalany sa bako tsy lany fo izy non asa ataonareo karaha zegny fa ok anareo ndenga zavonino tsy haiko amy radio nino amy radio télévision tsy haiko amy YouTube nino zay empaka zay ndraiky watawatanareo nefa nareo tsy empaka na tsy empaka zay tsy afaka anareo io zay fanjakana ne minay izy io boka ary amy boka mivolagna anakahy zany mazava hoazy ane io ava constitution io maafaka magnano troisième mandat rajoely eto za miambina anareo voendreo constitution io baka rajoely maafaka magnano troisième mandat forcé koa izy io ben oui mazava n'izy igny nde constitution nde règlement nareo intérieur fo anareo tsy mbazaza amin'ny assemblée ao règlement nareo intérieur fo firy niovandro agnatiny ao nareo nivolagna nareo opposition anareo ny compte anareo opposition vavanareo navodinareo ke ino tsy akeky ro zao yo assemblée mbola andreo sénat mbola andreo gouvernement mbola andreo premier ministre avy eo antsoritindreo amy lamboridiny dikan'izay atsika vahoaka ny omana fa troisième mandat mbola alainy rajoely imbegna ma premier ministre mipetraka ro député reky boka mbola agnano agnarana zao fidilo tsy zay nataondony moaly tsy jiaby nataondony moaly non mbola tsy inikinay ro zao agny mbola madinidiny ro vory eo tsy inikinay fa raha nataondreo mbola magnano ro jusqu'à zao izy mbola isidy ro hoe azovy agnarana andeha miagna président agnapitrahana premier ministre koa tiany président apetrany koa tsy tiany président mizaha olo azovy apetrany eo commandiny télécommande araiky ny commande izy araiky amy Ravatomanga araiky amy Rajoelina sipozy ta gueule c'est Christian Dembélé premier ministre mifody recorony tsay Christian tsota
natao izy premier ministre teo, iny raha tsy diadiaviny. Lalàna vita raha diadiaviny. Ambesa na vita raha izy poma vavy amin'ny tany naviany vitany. Ino zigny Poma vavy. Avenir actuel. Tsy haiko fa vitan-tsay Christian poma vavy amin'ny tany tirany ary vitany. Vita izy ary. Mampalahelo. Tegna nampalahelo. Fa ho taogna raiky zany nahito ho avy koa mitogno aby manarifo poma vavy ende ampijaly. Izy boka navarako teo zany. Eto atsika iza asara io boka avy. Io deviation io koa tafipetraka ho asara. Aia koa mahita fipetraka. Akory manao zegny. Aza atao koragna zegny. Pokandre. Itsy maleny latsaka ila aloha. Tsy haiko itsy tsy dikany. Lera raiky fo maleny mahavavy koa latsaka eo tsisy tanomboana roa io. Na ifasy na mahavavy io. Lera raiky. Tsy 20 minutes izy latsaka 20 minutes izy latsaka raha nareo jiaby ny tany misy izy tsy hay. Anareo zao tokiza amin'ny tompony rano. Ro mizana ro alalahaboko volana regnan rano ty ro maleny latsaka boko ravahindreo jiaby. Mampalahelo koa jery amitsika. Igny raha andeha nataondreo fa tsy amboarindreo pont io. Hay. Mamboatra pont, za boko tsisy vola amposiko. Ndre reny sisy. Tsy nefa. Ndreky izy. La grève raha koty nataondreo agnadosoandreo laolo. Fa izy koa tsy la grève mahery io. Tsy apoaka olo orange io. Azalahy. Zandriko, za fa mivolagna aminao hoe Madagasikara mba tsy abolina maneny aomby ozy aminao. Misy raha tsy mazava Fa izy koa tetiky ino koa grève andeha ataondreo izy io. Vavandreo jiaby fa nizidy. Assemblée tero nizidy 100%. Magasin diable vaky, la police diable vaky loa, gendarme diable io, milefa président io. Za zio matoky, azo zala amin'ny sénateur iny, azafady, manona agnaranao za zandrilahy, honorable Tahina, sénateur. Izy io migantoganto be lohanany. Ino mampabe lohanany? Sénateur Tahina. Io mivolagna fa ary Madagasikara zay mandroso. Niny Tahina. Ary Madagasikara zay misy fivoarana. Ary parce que misy téléphérique. Téléphérique? Honorable Tahina, sénateur. Zay tsy mosary io, zay mosary raha hoany mavelogno zay. Zay mosary asa. Viloma société. Ipitianako Augustin Ndiamananoro. Azafady zandrilahy, honorable député manona agnaranao tsy firegnana. Tsaroanao zandriko Ismaily tamby ranabavy mbola velogno. Mbola nagnako sary vidéo. Anao mihitsy honorable député Augustin Ndiamananoro. Anao tamizay DG projet présidentiel. Anao ndraiky DG Sirama nandeha nijotso taminay tambarin'ny Betary. Nandeha nifamaly ndraiky anabavy. Nini dunia. Nataonao menace maximum izy. Ino raha vitanao zao amile tanin'omby. Tsy sitaka voahoakana ambelanareo antsabo. Voahoakana dosonareo atao projet présidentiel, atao l'école, atao tsaky nino, atao tsaky nino raha nefa e. Mba mbarazay monsieur Augustin Ndiamananoro, honorable député. Misy raha nefa. DG Sirama. Misy raha nataonareo ry. Anareo samy anareo ony zara-tanin'ny Sirama. Aza vandesa fa ene raha jiaby zay. Nizare anareo samy anareo tanin'ny Sirama.
olo amizay gadrigadrianareo ndraiky ivonenareo tsy amy lerany mbola tsy kinefa io volaniko zay Baroube zay mandigny ary miambigny anareo iny tsy kinefa condamné à mort nataonareo nabafy iny tsy kinefa oza nampienareo koa bakato i madamo iny nataonareo 2 m60 iny tsy kinefa koa iny zay miambigny ane ino raha ataonareo fanjakana vaovao ty raha jiaby nataonareo amy Baroube io azoko koa ndivonenareo magnaraka za donc amazanaka Baroube za volagna marika vonoa koa za honneur anareo boka zegny honnête nareo hoe mamono olo fa zegny tsaka farany nataon'ny président nareo hoe aleo voneko olo a Madagasikara eto zegny volagna marigny pa éliminé zay tsy kajy zay volagna o démocratie mo malalaka mifaneo malalaka nino malalaka olo jiaby magnano fanehoagna amin'ny live amin'ny Facebook eto ambesinareo l'aéroport zegny malalaka fotony volagna marigny mahita raha marigny volagnineny anareo samby anareo gouvernement o anareo samby anareo amy présidence o anareo samby anareo amy fitondragna o ne azao one source marigny avy eny amin'ny vola fa zay ndraiky tsy anony agnarana azoby babineza reky fanjaranareo vahoaka amizay mandiniky navandesina rango 2009 vahoaka jusqu'à teto zany volagna zany resaka autoroute président io tsy autoroute raha amboarinao io fa voie express agnaran'io président o autoroute zegny ambarako anao président maro règlement agnatin'io autoroute zegny za mambaranao président raha voalohany ilaigna amin'ny autoroute arrêt d'urgence asa anao dikany arrêt d'urgence zegny président autoroute tsy maintsy misy arrêt d'urgence autoroute tsy maintsy misy era zay place fiboaha mangalakady io nde ataonao 2 heures de temps anao tsy maintsy miboaka mangalakady autoroute zay tsy maintsy misy voan'ny pompier voan'ny ambulance voan'ny station d'essence président ampianariko anao lalàgnan'ny autoroute koa tsy hainao za fa tsy 2 voies nde ataonao autoroute voie express za d'accord ndraiky anao voie rapide za d'accord ndraiky anao fa autoroute président azaka talaina zay so tsy ambalay autoroute koa efatra agnila fa tsy lalagna roe lalagna efatra agnila ale efatra retour autoroute zegny misy toilette amy air fialan-tsasatra ho anareo misy rano kenao vola aminay hoe lalagna mikodana nino ndray voie express eto na voie rapide aizany maro izy mbola misy air place de repos misy rano misy douche misy WC fa tsy autoroute pokopokonao io tamy voalohany anao vola 80 km zio anao vola 25 km président nde napanao ribon punaise oh za megnatra amy prasinao président lalagna 25 km ande napanao ribon 25 km zay ko président anao koa nainao sy be ampianariko anao Baroube anao baka lapointe mandeha andilagna nde anao tsy ady andilagna ampony azafady ray aman-dreny 25 km zay anao avy ampony madame mandafitra io koa anao baka lapointe io 25 km président koa tsy anao ampony mandafitra zegny lera ampony madame mandafitra lera anao avy amy Baroube tania aia anao pony madame mandafitra
io lalana 25 kilomètres andeha panao ruban punaise anao tegna lany asa azafady président manjary mandreraka mieritseritsy anao e firy voa malalagna namboarinao 2 voies ilany izy boko izy volagny fa autoroute ino lalagna migodany président anao olo mandeha en Europe anao mandeha Asie anao mandeha Australie anao mandeha États-Unis anao olo fa magnano linety mbola tsy mahita hoe ty autoroute ambarako anao président hitanao io autoroute A10 mandomboka Vierzon lerana avy en France zaka ianao ndeso ampizako anao manomboka Vierzon jusqu'à Toulouse gratuit nefa autoroute A10 ino avian'izy gratuit parce que mbola maro ratsy agnatiny Vierzon anao mandeha Paris anao magnefa exactement parce que règlement d'autoroute c'est fa izy koa anao baka Vierzon président mangala A10 jusqu'à anao avy à Toulouse anao mandalo Limoges mandalo Brive jiaby gratuit A10 baka Vierzon jusqu'à Toulouse za mampianatra anao président nimboany baka atao zay nandeha nodimo baka voilà nefa ny autoroute A10 parce que maro ratsy fey aminany io ino aviany président anao koa avy en France blanco zaka ia tadiavany tany misy satsika amy courant io Bretagne io anao baka Nantes mandeha jusqu'à Brest le Breton tsy naheky zona atao autoroute aleondreo miegny amy radar ndray zaka parce que maro Breton ro tia zo atao autoroute izy nataondreo route nationale nefa ny réglementaire io baka Nantes jusqu'à anao avy à Bretagne jusqu'à anao avy à Brest non io tsy nataony fanjakana parce que vahoaka nangataka non zay tsy mila radar ndraiky radar feno ay ro tsy mijery fa olo kazabadoegna olo président anao nandeha nagnano miami eto za mampatsiaro anareo vahoaka mandinia volaniko aminareo fa fitondragna ty magnabotry anareo atsika jiaby nahita izy nandeha nagnano inauguration miami kazalahy Tamatavy mariny io mijaly rano anao za miami zany rano mipiritsika ho tsy aiky amin'ny agny baka agnatin'ny miami io rano mipiritsika 24 heures sur 24 nefa ny vahoaka ambony zo io mijaly rano mba mbaraza edy président 4 mètres cube par heure rano laninareo arianareo amin'io miami io io rano pisoaranareo io nefa ny vahoaka ny Tamatavy mijaly rano zay ianao mitsinjo vahoaka azafady président Tamatavy mijaly loatra miaminao mirety 24 heures sur 24 zay ianao mitsinjo vahoaka miampy anareo député zaho za aminareo zahako anareo vita iady zegny ho an'ny vahoaka ny Tamatavy aza toa karaha zay vahoaka zalahy anareo misy leta magnary rano pourien vahoaka mijaly rano motronareo mijaly atalagna vahoaka mijaly motro mpianatra mijaly tsy mitia vahoaka anao azafady normal ane zandry za teto ny volana izy io ambarako aminay nosbeof misy place propriété ty privé kaiky izy ty Tamatavy ty miami ty nanjary place propriété agnifagna vola midika ny miami azalahy place zegny tsisy tompony ranomasy koa nisy tompony
Donc tsisy seky ranomasy amin'ny Ambanibe eo ka ambilafo eky eo fa tsisy plaza azonao pitrahana mitodika aminao ministre en tourisme za tsary nisy plage propriété privée koatsy anareo Madagasikara ao. Izy io raha nataonareo amiamio plage koa no e ina nde ampanifanareo vahoaka an'ino rano arianareo pour rien moatry ny dogadoaka gestinao be loatra président za matoky valia za koa anao mbola famatra zay fa anao président trop loatra fizahavanao manga satria revinao mizaha manga igny revo ataonao Madagasikara arrête président aza mizaha manga anao fa tsy mety firy taogno navianao io isaka taogno misy fuite-ny examen isaka taogno misy fuite examen aza lahy zegny fitanjovanareo vahoaka tanora ho avy baka baka io efa tsika amizany ho isy fuite baka io ne efa ho prépare sandranareo zandry angala baka fa ho isy fuite baka io mampalahelo anao moa président masaky mivola hoe ambeloa vahoaka aneo safidiny vahoaka fa nampiseho safidin'ireo député Mbangendrano na ino izy gadrenareo vahoaka fa nampiseho safidiny eraky ny Madagasikara na ino menacenareo basy amy Maramira amy gendarme bomba lacrymogène bala pira nefa ny dahalo aritsy sakinareo Ambaribe azafady zandry sous-préfet amin'ny Ambaribe eo fa za ivolagna niany anao naviteonao nipetaka quelques jours nipitranao amboarigny motera pièce fanavy ambaraza edy sous-préfet firy amitsika mivolagna azy io motera niodigna anao sy be io Ambaribe io amy Jirama eo na ino vahoaka mijaly rano na ino délestage mbola misy dikan'izay tsisy raha nefa zany e naregny mpiasany Jirama ao narinesa tsisy raha ato zoto be fa vandy vo asa vandesana vahoaka zalahy izy koa vola midika amin'ny Ambaribe io zay tsy tokony mahisika ary zay tsy tokony jaly rano ino vola midika aminay zay tsisy société fa koa devise midika Ambaribe tsy tokony ampijaly Ambaribe fa devise midika aminay io ahodignareo Tananarivo agny tsisy tany mampidriky devise manditra zay Ambaribe tsangana eto même io Tananarivo io tsy maharesy zay Ambaribe koa resaka devise étranger miditra tiako volagniny amizay aéroport fa tseniky zegny za tsy henky volagna amy port paquebot reo millions et des millions reo miditra io mandratriboandreo io ny raha namboarinareo Ambaribe ampijalinareo zay motro ampijalinareo zay amy rano ampijalinareo zay ny fiainanane anareo milebaleba amy volan'ny vahoaka miditra anao bokoa mivolagna président hoe fa aveloany vahoaka anao ny etaetany samborinareo gadrenareo vahoaka maneho ny mariny azafady président azafady tsy mitia vahoaka fitondragna ty depuis 2009 zegny ny mariny 3h 4h 2h du matin vahoaka ny Ambaribe koa ny zandry fo milatra rano anao koa nde izy magnano zegny rano mandeha 30 minutes farany be 45 minutes anao koa tarany fo anao fa tsy mahazo rano zegny ve fitiavanareo vahoaka
Tsaiky l'école amin'izay mamontory maso avy l'école parce que mifoa 3 heures 4 heures du matin miambigny rano mandeha, même pas 1 heure de temps. Afaka dalena zay zala. Koa raha fa tsy vitanareo volagny angla izy ty angla tsy vitanay mangataka tagnana maro iarahantsika mandinikany. Fa tsy anareo magnano anareo mavita nefa tsisy raha mandroso. Mavita nino manareo? Hoavy baka zo io, anonga baka gazoaly, carburant. Miomana anareo vahoaka fa anonga fiaignananareo. Carburant io anonga dans quelques semaines ou quelques jours. Manonga jiaby fiaignananareo. Zegny ane vidiako ny volana. Eto eka tsika Madagasikara avy amin'ny volana borzany hoe ihinany amaniny, igakany amaniny, ihinan-tainy. Ho avy ane raha zegny. Indrindra fa sara ho azy io. Eto antsika amizay izy. Ke mampalahelo zahay, tegna mampalahelo. Ketraka vahoaka aminareo. Lasa volinareo za raha zoko fa mikarakara tambagny. Ketraka vahoaka aminareo fa raha heny aminareo fo. Anareo zao afidia vavanareo jiaby amin'ny assemblée ao fa anareo tsisy marina. Tsisy marina anareo, tsisy marina. Tsy opposition, tsy ampitondra, tsy indépendant. Na mitapahoaka anareo. Oh collectif, oh Fraisakina, oh Imara, oh tsy haiko nino, afidia vavanareo. Démocratie zay tsisy. Olo mijotso amin'ny avion samborinareo. Tsy haiko kely samborinareo amina aéroport nareo tsy menatra. Aéroport ivady baka amin'ny Afrique. Indray anao mitondra chocolat mbola ilain'ny police banny. Volana tomponay niany atsemboky igny fa mbola ho avy magnetsa be. Maromaro taminareo baka nahotana azy zay zala fa ela tsy nahitanareo zay io baka zay ane mba misy velon-tegnany koa. Ambarareo tsara. Zay koa misy velon-tegnany. Zay marary aminareo fa zay misy velon-tegnany koa. Aboka zay ne volana eto tsy nevantsika jiaby. Zay fa ny volana, zay ty volana mahazo miditra. Velon-tegna. Fa nareo ndraiky koa madigny, miareta trefla. Ho avy baka sara io. Madigny sisy ambiagna anao. Karaha zay fa za zegny rabetsy amy tsara nareo za raha fa navinavy aminareo agnafatra e. Afatra mba magnaraka koa nareo izy fa karakaraka ny tambagna volagny. Voilà. Ke anjarantsika jiaby mandiniky fa tsisy raha niova amin'ny assemblée. Tio koa ny tio. Alexis ihany no kotozato. Zegny izy amin'ny assemblée ao tsisy raha niova. Ke isorako anareo jiaby tandrigny zay tiko. Mbo io koa zay mbo mahita koa mbiagna koa zay avy eto. Anjarantsika jiaby mandiniky. Big up. Ciao.